Aqnyir yawqha navluf uqduq tanq ma arlawq. Nymrcif khawfni, yawqghaq navluf nae paerya mawrjoe mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Nymrcif aryamq mirnae hawnaeq laf-eu aqyuif aqnyir yawqha navluf khawfni, hageuf-awr nae dawqcawq puq ma arlawq. Nymrcif khawfni yawshuif shuif laer hawlar-eu deuq jawr nar khawfni, yawqjawr navluf nar-aq, dzeurlaf ngae nawr ngaq tsawrmyanr aer ma arlawq. Aerkhawfni, yawqjawr navluf-aer maqaer-a arlawq. Tsawrmyanr aerkhawfni nymrkov-aq, yawshuif shuif laer laf-anr deuq jawr nar khawfni arlawq, Miqyaer guiqlanq jaceuq-awr nae, ngaq tsawrmyanr nar nyiq laer kawr nae, nyirdawq khawqnymr jawr nae gar mrluf ma arlawq. Guiqlanq huiqmya arlawq. Yawqjawr navluf aqyuif aqnyir deuq, aqjeq yaerdawq khawqnymr paw nae kharjanr-eu รายการ heu gar cantae cantae hawnaeq laf-awr nae, tersar gaqlar mya laf, aqjox ghae nya, aqjox pyeuf nya, daefzir lafkhoer aqjox guiqlanq pyeuf nya laer aerkhof naeqlaf-awr bofkhof naeqlaf aqyuif aqnyir yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma arlawq. Hawr nae guiqlanq bi sar caw mawf nyiq jav nar khawfni bofnaeq laf nya mae arlawq. Artsaq saq-aer ngae aqdui tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq nymrcif nar laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq arlawq, ngaq-euq aryamq pyeuf nga lawq arlawq. Aqjeq laqkhaq caer guiqlanq dawq heu mirkhanq doeni khawf-ir nyani gharduq arlawq. Arpyar pyar ma nar heulof ma nar, รายการ heu hmq arlawq ไลฟ์สด heu janr-eu mirnae yahaw aqyuif aqnyir deuq khawfni arlawq, yawqha cawq, yawqha siqnya tsawrhaq khawfni shaqcaf naeqlaf laer khawfni, aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Shaqcaf naeqlaf nar beu share naeqlaf laer gha lawq arlawq. Aqjeq aqcawq-anr khawfni guiqlanq pyeufni yawqha taef-aer guiqlanq pyeuf taef maqngeur, aqcawq-anr khawfni guiqlanq pyeufni gharduq shaqcaf naeqlaf yawq laer khawfni shar mawf jeq pyeuf ma arlawq. Ghawqmya pov arlawq, nymr pov heujaw nga lawq arlawq, heujaw lafkhoer ABS smr hawr-eu ABS kof panjanr nae ardanqbae siq arlawq, ngaq siq ma laq ardanqbae pov Miqyaer lafkhoer yanpar saqsaq nya mirnae khawfni Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Oekeuv nae jawrle naeqlaf-euq aqyuif aqnyir yawqha navluf daefzir khawfni guiqlanq pyeuf mae laer jan ma arlawq. Hawr nae รายการ hmq baqdanae, ไลฟ์สด heu janr baqdanae, yahaw-awr ya narhaq-awr nae, dawqcar narhaq gar maqaer arlawq, guiqlanq dawqmaeq gar maqaer, hawr nae sarkir kamq-anr yahaw-awr nae, ghawqmya ghaq daefzir-anr guiqlanq pyeuf mir-a laer yagaq khof ngae tiqjawr, ngaq ha maqjeur laf ngae nar arlawq, aqjeq tsawrhaq pyeuf mirnae arlawq, ghaq baq baq lar-eu jeq aryamq khawfni nyaer aryamq ma arlawq. Aerkhawfni heujaw lafkhoer ABS smr hawr ABS kof jawrle-awr nae, aqyawfmaf nae รายการ hmq haw baqdanae guiqlanq pyeuf uqtaf noeqcaev-awr nae, ABS smr hawr ABS kof arlawq noeqcaev nae jawrle-eu deuq khawf jawr-eu mirnae, Miqyaer guiqlanq yawdui mar huiq nya arlawq. Maeqbir khawf dovle mya, aqyuif aqnyir deuq ghawqmya pov nga ma arlawq, รายการ heu jaq ngae ghaq baq baq lar khawf jav-eu mirnae, aerkhawfni aqyuif aqnyir deuq oe-awr nae, heulof ghae mya, ghaq pyeuf mya, guiqlanq pyeuf mya laer aernaeq laf ngae tiqjawr arlawq. Ngaq ha ma gharduq khawfni ghaq pyeuf mya arlawq, maeqhu paw le gharduq guiqlanq pyeuf gar yamawr ngae tiqjawr tiq nar beu Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awr Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof maqnya nyiq nar, aqyuif aqnyir yawqha navluf khawfni guiqlanq huiq mir-a laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Smr nar beu, yaerdawq khawqnymr gar jawr nae nar-anr paw nae sheuq-eu sheuqbyoe naeqlaf-euq aqda saqlor aqma nae shir arlawq, ha-eu gar mrcawq yawqghaq navluf khawfni guiqlanq huiq mir-a laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Hawr nae ngaq ha ma media team laer jawr ma arlawq. Team deuq khawfni guiqlanq huiq mir-a. Hawr nae yaerdawq khawqnymr jawr-eu gar mrcawq deuq nar arlawq, tiq ghaq tirghaq cawba cawba yamr mirnae ngaq ha ma media khawfni tiqkawv lof-aer nuima gu-awr nae mrnuiv jeq pyeuf-eu mirnae arlawq, Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar-eu mirnae, Miqyaer guiqlanq jaceuq hawr nae yawqha navluf khawf guiqlanq huiq ma laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. ဒီည အစီအစဉ်မှာပေါ့နော် ဓမ္မမိတ်ဆွေများအားလုံးကို မင်္ဂလာပါလို့ နှုတ်ခွန်းဆက်ပါတယ်လို့။ ဒီအချိန်မှာ ကျွန်မရဲ့အချိန်ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီကယ်တင်ခြင်းသတင်းကောင်း ဝေငှတဲ့ အစီအစဉ်မှာပေါ့နော် အတူတကွ ပြန်လည်ပြီးတော့မှ ဆုံတွေ့ခွင့်ပေးတဲ့ ဘုရားရှင်ရဲ့ ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်။ အပတ်စဉ်တိုင်းမှာပေါ့နော် ဒီ live လွှင့်တဲ့ အစီအစဉ်တိုင်းမှာ ကြည့်ပြီးတော့မှ အားပေးတယ်၊ ခွန်အားပေးတယ်၊ အသံကြားရလား မကြားရလားဆိုတာ ပြန်ပြောပေးတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ တစ်ယောက်စီတိုင်းကိုလည်း ကျေးဇူးအများကြီးတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်း ပြောချင်ပါတယ်။ ပြီးတော့ ကျမတို့ ဒီ လစဉ်ပေါ့နော် ကျမတို့ လစဉ် ဒီ ပုံမှန် အရင်တုန်းက ဒီ ကိုဗစ်ကြောင့် မရှိခဲ့တဲ့ ဒီ ပုံမှန် လစဉ်သင်တန်းက ဒီလက ပြန်ပြီးတော့မှ စမှာ ကျမတို့ ဖွင့်ပါတယ်။ ABS 3 နဲ့ ABS 6 ပေါ့နော်။ ဒီ ဆရာ ဆရာမတွေ ဒီအသင်းတော်မှာ ဦးဆောင်နေတဲ့ ဆရာဆရာမတွေ ပြန်ပြီးတော့မှ နှုတ်ကပတ်တော်အားဖြင့် တည်ဆောက်ပေးတဲ့ အစီအစဉ် ဖြစ်ပါတယ်။ လတိုင်းရဲ့ နောက်ဆုံးပတ်မှာ ကျမတို့ ရှိပါတယ်လို့။ ဒီအစီအစဉ်မှာ လာတဲ့သူ တစ်ယောက်စီလည်း ဗမာလို ပြောတတ်တဲ့လူ ပါတဲ့အတွက် အရမ်းပဲ ဝမ်းမြောက်ပါတယ်။ ပြီးတော့ ဒီ ကျမရဲ့ live အစီအစဉ်ကို ကြည့်ပြီးတော့မှ ခွန်အားပေးတဲ့ အားပေးတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ တစ်ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးတင်တယ်။ အမြဲတမ်းပေါ့နော် ကျမတို့ ဒီ live လွှင့်တဲ့အချိန်မှာ ဓမ္မမိတ်ဆွေများဆီကနေလည်း feedback ပေါ့နော် ပြန်ပြီးတော့မှ ခွန်အားပေးတဲ့အရာ မရှိတဲ့အခါ ကျမတို့ အသက်တာမှာလည်း တကယ်ပဲ ဟိုပါလဲ စိတ်ဓာတ်ကျတဲ့အချိန်လည်း ရှိခဲ့ပါတယ်လို့။ ဒါပေမဲ့ ဒီပတ် သင်တန်း ပြန်ပြီးတော့မှ ဖွင့်တဲ့အခါမှာ တစ်ယောက်စီတိုင်း ဒီ live အစီအစဉ် ကြည့်ခြင်းအားဖြင့် ခွန်အားရတယ် ကောင်းချီးဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်း ပြီးတော့ ဒီ live အစီအစဉ် ကြည့်ပြီးတော့မှ ဆုံးဖြတ်ချက်ချပြီးတော့မှ ဒီသင်တန်းကို တစ်လတစ်ကြိမ်လုပ်တဲ့ သင်တန်းကို လာပြီးတော့မှ တက်တဲ့လူတွေလည်း ရှိတာဖြစ်တဲ့အတွက် အရမ်းပဲ ဝမ်းမြောက်ပါတယ်လို့။ ဘုရားရှင် နာမတော် ဘုန်းကြီးပါစေ။ ဒီအစီအစဉ် ဖြစ်မြောက်ဖို့အတွက်ပေါ့နော် ကျမတို့ အနောက်ကနေ အမြဲတမ်း ခွန်အားပေးတဲ့ စွမ်းသင်ပေးတဲ့ တည်ဆောက်ပေးတဲ့ အသက်ဆာလို့ အကျေ မမလို့ Nancy ပြီးတော့ ကျမတို့ရဲ့ လုပ်ဖော်ဆောင်ဖက် တစ်ယောက်စီတိုင်းကိုလည်း ကျေးဇူးတင်တယ်။ ပြီးတော့ ဒီဓမ္မမိတ်ဆွေများ အားလုံးကိုလည်း ကျေးဇူးတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်လို့ ရှေးဦးစွာ ပြောချင်ပါတယ်။ ဒီညလည်းပေါ့နော် ဒီအစီအစဉ်မှာ ကြည့်နေတဲ့သူ တစ်ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးတင်တယ်။ ပြီးတော့ ကျမတို့ ဒီ ကယ်တင်ခြင်းသတင်းကောင်း အစီအစဉ်မှာပေါ့နော် ကျမတို့ ဟိုး ကမ္ဘာဦးကျမ်းကနေ စပြီးတော့မှ ခွန်အားယူလာတဲ့အရာ ဖြစ်ပါတယ်လို့။ အခုက ကမ္ဘာဦးကျမ်း အခန်းကြီး 27၊ 28 ရောက်လာတာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မလို့ ဒီညလည်း သူတို့က ပြန်ပြီးတော့မှ ခွန်အားယူကြဖို့ရန်အတွက်လည်း ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ တစ်ယောက်စီတိုင်းမှာ တစ်ခုမဟုတ်တစ်ခု ခွန်အားရမယ်ဆိုတာ မျှော်လင့်ပါတယ်လို့။ ဘုရားသခင်ရဲ့ နက်နဲသောအရာကို သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်အားဖြင့် တစ်ယောက်စီတိုင်းမှာ ဖွင့်ပြပြီးတော့မှ တည်ဆောက်စရာ ဖြစ်ပြီးတော့မှ ခွန်အားဖြစ်စေမှာ ဖြစ်တဲ့အတွက်လည်း ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်လို့ ပြောချင်ပါတယ်လို့။ Aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Nymrcif aryamq gar haw-awr nae, aryamq mirnae haw naeqlaf-euq baqdanae arlawq, Miqyaer jawrgar nae oe-euq, Miqyaer nae yaftaq jeq kharjaev jeq arlawq, maqghov shawr nya nae yawshawr saflar baqdanae aqyuif nyir yawqha navluf daefzir khawf ni ghovshaw ni yawshawr saflar gar mr naeq luf-ur laer yawqha navluf khawf ni kurcawq mawf jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae yawqjawr navluf arlawq, laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq heu heugar lafkhoer nar arlawq, aqduimaf tiqkawv lof-aer video yawnymr nymr laer haw-awr nae, ghaq yurgeuf gar le-anr mae lawr yawqjawr navluf. Teumirnae arlawq, aqyuif nyir yawqha navluf-anr arlawq, heugar jeq tiqkawv lof-aer video yawnymr nymr laer haw-ir ma arlawq. ကျမတို့ အခုချိန်မှာ အတူတကွ ဒီ video ပေါ့နော် ကျမတို့ ဒီ ရဲတခွန်ရွက်နဲ့ လုပ်ထားတဲ့ ဒီ စာလုံးအကျယ် အသံသွင်းထားပြီးတော့မှ ကျမတို့ video တိုတိုလေး လုပ်ထားတဲ့ Sunday School မှာပဲဖြစ်ဖြစ် ကလေးတွေ ကိုယ့်ရဲ့ တူတူမလေးတွေ ကိုယ့်ရဲ့ သားသမီးတွေကို နှုတ်ကပတ်တော် ဝေငှချင်တာပဲဖြစ်ဖြစ် ဒီ video လေး ပြပြီးတော့မှ နှုတ်ကပတ်တော် ဝေငှလို့ရပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုလည်း ပြောချင်ပါတယ်လို့။ ဒါကြောင့်မို့ ကျမတို့ အတူတကွ video ကြည့်ဖို့အတွက်လည်း ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်လို့။ Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq garkawv pardmq, garkawv 13, Yaqkov yufmav mav-euq Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 27-anr nae 28 lafkhoer anr-eu mae. Irtsav nae dawq ngaeqghae-euq guiqlanq-anr Ersawr zapaq-aer ghae-eu khawf, Yaqkov nae myawfgeuf-eu mirnae, Ersawr Yaqkov-anr diq saef ma laer aer-aer nuima paer duidui-eu mae. Teumirnae, Leqberkav Yaqkov-anr aernaeq-eu, Haqlaq meuq-anr nawq-euq aqghoe jawr-eu gar caevjawr ler-awq. Khoernar, Yaqkov aqyawf-euq aqma aer-eu lof-aer irkanr nae dov-ir-euq mae. Kaqnaq mirtsaq-anr nae Haqlaq meuq-anr le-eu garmanr kaq-eu mirnae, uqcif paw Yaqkov garma garpaer-anr yaf-euq mae. Yaqkov khaqlo uqmq mq-awr yufkhav luf ngae, yufmav mav-euq mae. Yufmav-euq lafkhoer aqyawf yufluf-eu gar nae mq-anr tuvni dawqdzm dzm ma tiqdzm tsoftaq-awr, mqtav ghaqkhaer tsawqtoeq tsawqdav-aer canluf-awr, dawqdzm uqmq-anr Miqyaer yawfluf-eu mae. Khoerngae Miqyaer Yaqkov-anr aernaeq-eu, Ngar-aq, Aqbyaqhaq-euq Miqyaer, nawqda Irtsav-euq Miqyaer hawr-eu nawq-euq Miqyaer khawf ngeur ma. Nymq-mr nawr yufluf-eu jawrduq heu tsanr-aq, ngar nawq-anr hawr-eu nawq-euq oeqpaq oeqma-anr bif ma. Ngar nawq naeq-aer jawr-awr, nawq-anr bosav ma. Khoernar, Miqyaer Yaqkov-anr dawq ghawqmya jeq par ngaeqghae naeq-euq mae. Uqshawq paw Yaqkov turlar-awr nae aer-eu, Heugar ngar tiq ghaq taef-aer jawr-eu le laer noeq-eu-aq, Miqyaer-euq jawrduq pyeuf-awr, Miqyaer khawf heugar jawr-eu law hawr nga. Khoernar, Yaqkov aqyawf nae uqghmq ghmq-awr yuf-eu khaqlo khoersiq khanqtsov-awr, khaqlo khoersiq-euq khoertav tsir shaevdav-awr, jawrduq khoertsanr-anr Beqdeqlar laer myanr yaf-euq mae. Beqdeqlar laer aer-eu-aq, Miqyaer-euq nymr laer aermawf-eu mae. Khoernar, Yaqkov sarjax heulof-aer dzaq-euq mae. Miqyaer ngaq naeq-aer jawr-awr hawpir naeqlaf nar, Miqyaer ngaq-anr kharbif naeqlaf-eu pyurshuir myawqganq 10bymr-anr nae tiqbymr-aq, Miqyaer-anr damq khof ma. Khoernar, Yaqkov ghawqmya nan can-awr, aqyawf-euq aqghoe jawr-eu Harlaq meuq-anr lekeuv-euq mae. Dzawgeuf-eu jeq. Iqbax mr-euq mirnae guv-eu jeq anrlar-eu mae. Iqbaxzaq-anr khawf noeqpov noeqpar nar, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu mae. Jaceuq-eu deuvma 34 deuvzaq 7 aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer Miqyaer-anr guv-eu deuq-euq tiqjawq lofjawq taq-awr, aqyawfmaf-anr bibuq ir-eu mae. Aqyuif nyir yawqha navluf arlawq, video heu yawnymr laer ghae heu hmq arlawq, arjeq yaerdeuq kawqnymr pawnae arlawq, ABS 3 khof jawrle deuq nar nar-aq siqnya paq arlawq, arjeq sardawq kawqnymr laer bof nar, sardawq laer bof nar-awq ni sardawq kawqnymr laer tiqbyan tiqlof laer caevdov lar mae arlawq, hawrgar toeq-aer nar video heu arlawq, yurdav taq-euq yamawr mae arlawq, aqyuif nyir deuq. Heu nar jawrdeuv 13 irkeuv nga. Bar ardeuq mae sanqbof deuvma 1-anr nae lavlaq-anr nae nymr-aq jawrdeuv 13 arlawq. Heu nar aqgar nae nga nar arlawq, laqkhaq caer guiqlanq danqpar dmq gar nae mae arlawq. Jawrler-eu deuq, ABS 3 khof jawrle aqyuif nyir deuq khawfni, yeur nae of ir deuq khawf jawr mae arlawq. Teumirnae heu parduq hmq nar yawdui maqaer, muiq-eu parduq tiq hmq pyeuf mae arlawq. Heu hmq taef maqngeur, aqdui ha gharduq arlawq parduq aqkaq dawq-awr nae gui-awr nae guiqlanq dawqmaeq gar maqaer, yawqha ghaq bimawr aqgeu jeq jaq maqaer arlawq, yawqha laeqhmq-awr nae guiqlanq dawqmaeq nya mae laer khawfni aqyuif nyir deuq-anr ghaq binaeq mawf jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae parduq heuduq nar tiqduq-eu 150-a arlawq, 150-a. Aerkhawfni ABS 3 khof jawrle ardanq bae pov-euq nar, kuir lavka nae anqnaeq arlawq tiqpav lawr, tiqpav ga naeq. Aerkhawfni aqkar nar tiqpav nae maqya yeur arlawq, aqyuif nyir deuq nar jawrle baebae-eu jawrle pandanq bae mirnae lawr arlawq, aqgeu jeq khawfni tiqpav nae anqnaeq nga. Nar ngar, teumirnae heuduq taef maqngeur khawfni aqyuif nyir yawqha navluf arlawq heujeq parduq yawqduq navluf yawqjeq navluf khawf, heudeuq hmq taef maqngeur nya mae, yeurle nya mae laer kurcawq mawf jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gaq le-anr ma. Arjeq lawr, Yaqkov yufma ma garkawv nae tafler-awr nae, ngaq nar arlawq arjeq ngar laqkhaq caer guiqlanq dawq gar nae yawnymr nymr laer ngaq-anr Miqyaer nae panmaeq-anr nae ngaq-anr ghaq kharya lof-aer aqyuif nyir deuq khawfni ghaq bifnaeq jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae dzawgeuf-eu tiqjeq jeq yawqjawr navluf-anr mae arlawq. Ghawqmya ni dawqtawvluf maqnoeq taq jir nya khawfni arlawq, dzawgeuf-eu tiqjeq jeq heu taef maqngeur, dawq tiqdawq taef-aer gar anr ir khawfni nymrcif hawnoeq aqyuif nyir deuq-eu daefzir-anr, dawq tiqdawq taef-aer gar anr ir lawr khawfni nuikhanr shir ma arlawq. Khoerdawq baqdanae Miqyaer nawq daefzir-anr gar mr mae laer jan ma arlawq. Teumirnae nymr tiqkawv lof-aer aqduimaf ghaq yurgeuf gar le-anr ma arlawq. Aqyuif nyir deuq arlawq nymrpov jawr-aq, tiqkawv lof ghaq yurgeuf gar le-anr ma. Yaqkov yufma ma garkawv nae tafler-awr nae arlawq, tiqkawv lof ghaq yurgeuf ma. Heu garkawv kawv nar, ardaq bae sanqbof deuvma 27, 28 arlawq. Laflaf nar 28 lafkhoer, aerlef nar 28, deuvma 28 lafkhoer mawrlar jir mae arlawq. 27 janrlaf jawr nar 25, 26, 27 nar beu, Yaqkov Irsawr-euq aryamq myawqgeuf garkawv nae tafler-awr nae aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf maqlawr arlawq. Aqyawf aqda Irtsav nae guiqlanq bif-eu paqma dir nar, Irsawr ardov ghaq yageur-eu gar nae, aerkhawf ni Yaqkov nae, ngar-aq, Irsawr ma laer, jaqmyawf myawf-awr nae, aqyawf ardov guiqlanq khoer aqyawf yurgeuf-eu nae, aqyawf yurgeuf-aq nar aqyawf guv-eu nuima anrlar-awr nae, aqyawf-anr diqsaeq lar gar guv-eu mirnae arlawq. Yaqkov aqyawf aqgar ir ngaq nar, aqyawf-euq aqma hawr-eu aqyawf aqda arlawq. Aerba, hawjeq Harlaq meuq-anr, Leqbaerkaq aqyawf aqma-euq ardov arlawq aqyawf aqghoe jawrgar bi ir-eu bi caev mae. Nar, heungae yaq-anr beu, Irsawr of keuv lar nar, janrlaf jawr beu Irsawr of keuv lar nar, aqyawf guiqlanq khoer jaqmyawf Yaqkov nae myawqgeuf-anr siqnya ghae tiqjawr, Yaqkov diqsaeq ma laer aqyawf khaq mae lawq. Nar, Yaqkov aqyawf ardov aqyawf-anr diqsaeq lar gar guv mirnae nar, aqyawf aqma khawf ni, aqyawf yaq nyiq ghaq arlawq garkawv maqbi jav mawf mirnae, aqnyir ghaq Yaqkov-anr aqyawf ardov jawrgar bi ir-eu mae. Harlaq meuq-anr bi ir-eu mae. Kaqnaq mirtsa nae Harlaq meuq-anr bi ir-euq mae. Bi ir ngae tiqjawr arlawq heu nar, Yaqkov nae ir-euq garma arlawq aqjeq mirnae nar aqyawf jaqmyawf myawf-eu baqdanae yapuq yamawr haw garkawv nae tafler-awr nae aqdui tiqkawv lof-aer dzawgeuf ir ma arlawq. Garkawv kawv nar arlawq dzawgeuf tif arlawq, aqyuif deuq Yaqkov yufma ma-eu gar nae dzawgeuf tif, iqbax mr-euq arlawq, Yaqkov daefzir iqbax mr-euq aqjeq nga laer nar arlawq, aqjeq Leqbaerkaq Yaqkov-anr aernaeq-eu, Harlaq meuq-anr nawq-euq aqghoe jawr-eu gar caevjawr ler-awq. Khoernar, Yaqkov aqyawf aqma aer-eu lof-aer irkanr nae dov ir-eu mae. Garkawv kawv nar arlawq, aqjeq Yaqkov uqshoe aer lof-aer aqyawf ardov diqsaeq lar gar guv mirnae nar, aqyawf aqma khawf ni aqyawf aqli nyiq ghaq luf gardzaq garkawv maqbi dzaq mawf mirnae arlawq, aqyawf-euq ardov jawr-eu aqyawf nawq ghoe jawrgar caevjawr ir-awq laer Harlaq meuq-anr bi ir-euq garkawv arlawq. Nar Yaqkov khawf ni aqyawf aqda aqma aerdawq narhaq-awr nae aqyawf aqghoe jawrgar caevjawr ir-euq garkawv pyeuf-eu mae. Nar, Kaqnaq mirtsa nae Harlaq meuq teu-aq, tiqnan te irkeuv nya gar jawrduq maqngar nga arlawq, garmawr yankaq nga. Khoermirnae, Yaqkov aqyawf garma dov ir-euq mae. Nar-aq, Irsawr aqyawf ardov keuvlar nae nuima paer-awr, aqda-or laer ngaq-anr bifnaeq guiqlanq maqpar dzer mae laf laer, khoernav ni aqyawf ngeur sar ngae tiqjawr, Irtsav khawf ni aqyawf aqli Irsawr-anr guiqlanq bifnaeq mae arlawq. Heugar arlawq iqbax mr-euq laer nae aqjeq iqbax mr-aq nar, Yaqkov aqyawf jaqmyawf myawf-eu arlawq, aqyawf ardov-euq huqbaw yaeqyo khawf ni myawqgeuf-awr, nar aqyawf aqda nae guiqlanq bif-eu dawq ngaeqghae naeq khawf ni, ngar Irsawr ma laer nae myawqgeuf garkawv iqbax mr-euq mae nar, aqjeq cantae nga nar, aqyuif nyi deuq gur-eu jeq cantae nga. Nar, guv nar aqjeq nga nar, aqjeq janr khawf ni, tiqghaq paq hawnoeq lof-aer lawr, nuima lafkhoer yawqha nuima lafkhoer maqshawr-eu mirnae, heugar javluf nga. Javluf mirnae arlawq, ngaq narkhan tiq ghaq tae lar maqsiq, ngaq arjeq keuv lar maqsiq laer lawr, yawqha nae mr-eu iqbax teu arlawq, yawqjawr navluf yawqha narkhan cantae lof dur nga. Nar myaqmyaq tiqpav arlawq, tsawrhaqzaq mr ngae-aq, maqnoeq dov nya nga laer-aq, iqbax mr saq nar iqbax mya laer noeq-aer nar tiqdeuq nar, siqnya siqnya-aer iqbax mr deuq khawf jawr nga. Nar mirnae, iqbax mr-eu teu-aq yawmuiq mae laf laer aer nar, tiqpawf-iq maqmuiq-a aqyuif nyi deuq. Miqyaer nawq ngaq-anr bae ngae nae, bae ngae arlawq, aqyawf lof durni bae-euq mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae, Miqyaer-aq iqbax tiqpawf-iq maqanr-euq uqtaf, iqbax khawf maqmr-a laer aertaq arlawq yaerbof lafkhoer. Teumirnae, nawr ngaq daefzir lafkhoer arlawq, iqbax tiqjeq paqpaq nawr mr khoeq-awr maqngeur nar, nawr jaqmyawf myawf-anr nae tiqjeq paq lavya taq jav nar maqsiq nga aqyuif nyi deuq. Tiqdeuq nar laer jav nga arlawq, nawr ngaq daefzir puq-a mawr-eu deuq khawf, tiqdeuq nar puq-a mawr-eu deuq khawf jawr paq, mirtsaq anq garkawv nae khawf ni arlawq, myawqgeuf-awr nae ngaq-euq ma laer myawf-awr nae arsaq saq-ir ngae-aq, yawsanr ghaq-euq khoer tiqghae bi haw taq khoer khawf ni myawqgeuf laer jav nga. Aerkhawf ni aqyuif nyi deuq, heulof myawqgeuf khoer lawr, arsaq saq-ir ngae-aq, nawq-eu daefzir lawr maqsaq muiq nya nga. Aqjeq mirnae, nawr iqbax mr-awr nae jaqmyawf myawqgeuf taq mirnae, gardzaq garkawv mya nya. Nar yawqha-anr nuijan anr lafkhoer bi haw pir taq-euq mirtsaq tiqcanr yawr, yur tiq yur yawr nae bi haw pir taq-euq ngaq yur ma ngaq mirtsaq ma laer aer nae, janrgeuf-awr nae yawqha tsawrmyanr nae taepar-eu gardzaq garkawv nya ganq. Heu nar yawjeq majeq aermawf geuf aqyuif nyi deuq. Aerkhawf ni arlawq, arsaq saq-aer ngae nawq nuima lafkhoer nawr siqnya heu-aq ngaq maqngeur-a, jaqmyawf myawf geuf taq laer nawr siqnya. Teukhawf iqbax huiqdui iqbax nar Miqyaer-aq lawq. Nawr tsawrhaqzaq-anr myawfdzeur nya nga laer-aq, Miqyaer-euq maeqshi yaftaq nya-anr myawfdzeur nya tiqjeq maqjav nga aqyuif nyir deuq. Haeq laer Miqyaer pyaeq pyaeq khawf naeq ngae tiqjawr-awr lawq. Pyaeq pyaeq khawf naeq ngae tiqjawr, nawr ngaq daefzir-awr lawq. Zanqler paq-aer aqcawq-euq maeqshi khawf ni maqjawr nya ni haeq-aer navni, haeq-aer navni shafdawr gar-awq yadaq hawr nae, myavpyawq ciqdaq kharnyir maqya ni haeq-aer navni yaghae nga. Teumirnae-awr lawq aqyuif nyir deuq, iqbax mr-anr jaqmyawf myawf ma laer noeq nar khawf ni-awr lawq, tsawrhaqzaq maqsiq nya, myawqdzeur nya ma ngar ngaq nae jaqmyawf tiq ghaq maqsiq nya nae noeq khawf, Miqyaer tiq ghaq nga lawr nawq ngaq dawqpae taeqni jawr nae hawnmq-awr arsaq saq-ir ngae-aq, yawqha nae mr-eu iqbax yawqha yayaeq khof nga aqyuif nyir deuq. Teumirnae-awr lawq, khoermirnae Yaqkov-awr lawq, aqyawf Kaqnaq mirtsa nae Harlav meuq-anr ir-eu garma ir ngae tiqjawr garmanr kaq mirnae aqyawf garma tiqkhaer ir kae nar aqyawf ghawqdoer doer lar-eu mirnae yuf nga. Aqyawf khaqlo tiqsiq-anr uqmq geuf nae yufkar nga Yaqkov doer doer mirnae lawq. Khoerngae ya aqyawf yuf ma ma. Heu nar nymrcif ghaq yurgeuf gar nae yawcuif yawma ma laer ghae-awr lawq. Yaqkov yufkar nar mawrle-eu jeq laer nar lawq. Yufma lafkhoer mawrle-eu jeq, Miqyaer aqyawf-anr bimawr-eu jeq jav nga Yaqkov daefzir-awr lawq. Kaqnaq mirtsaq-anr nae Harlav meuq-anr le garma-anr garmanr kaq mirnae, uqcif paw Yaqkov garma garpaer-anr yaf-euq mae. Yaqkov khaqlo uqmq ghof-anr yufkhav luf ngae, yurmar mar-euq mae. Yufma-euq lafkhoer aqyawf yufluf gar nae mq-anr tuvni dawqjm jmma tiqjm tsoftaq-awr, mqtav ghaqkhaer cawqtoeq cawqdav-aer canluf-awr, dawqjm mqbof-anr Miqyaer yawfluf-eu mae laer, yaerbof lafkhoer byacaev aertaq nga aqyuif nyir deuq. Yaqkov khaqlo, arlawq, khaqlo mq geu nae yufkhav ngae tiqjawr arlawq, yufma ma mawrle-eu jeq arlawq, yufma ma ngae tiqjawr arlawq, aqyawf aqjox ma ngaq nar, dawqjm dawqtaef tiq taef mawr ngaq yawf dawqjm jmma arlawq laer tsovtaq deuq ma. Mirtsaq-anr nae arpar mq keuv tuv-eu dawqjm jmma lawq. Nar dawqjm jmma khoergar aqjeq can nga nar, mqtav khaer tiqdeuq arlawq, irkaq lavdav irkaq lavdav laer canluf-awr, khoerbav dawqjm mqbof-anr nar, arpar dawqjm laftav tavsaq gar nar, Miqyaer yawfluf mae laer aqyawf yufma ma. Yaqkov arlawq, nar, aqyuif nyir deuq, narhaq mawf-eu jeq jav mya. Nawq ngaq daefzir lafkhoer nawr mawrle-eu jeq jav haw maqlar? Nawq daefzir mawrle-eu jeq jav-awr nae, iqnan keuvni maqbyan larni javle siq laq, maqpyeuf lar siq laq? Ghaq bif mawf nya arlawq. Ghaq baq maqbaq ni Miqyaer jan laer aqyuif nyir deuq-anr ghaq bif mawf mya arlawq. Yaqkov aqyawf mawrle-eu jeq jav khawf ni tiqpov-aer buiq laer pyeuflar-euq maqngeur ya arlawq. Aerkhawf ni, aqyawf mawrle jeq jav-euq heu baqdanae, aqyawf-eu daefzir arlawq guiqlanq arnavni pyeuf gar khawf yamawr mae. Aerkhawf ni Yaqkov arlawq aqyawf jaqmyawf myawf-awr nae iqbax mr-awr nae caevlaf-eu garma garpaer pyeuf arlawq. Kaqnaq-anr nae Harlav meuq-anr lar garma nar-aq, iqbax mr-eu tsawrhaq-anr khawf ni Miqyaer panmaeq nya laf laer narhaq mawf-awr tiqdeuq nar jawr paq. Miqyaer-aq arlawq, iqbax maqya ler, iqbax bi khawf ni iqbax zaq-anr gaq mae arlawq. Teumirnae Yaqkov daefzir Miqyaer aqyawf-anr panmaeq jeq javlar-eu teu-aq, Miqyaer aqyawf arpyar pyar maqjav. Iqnan nawq ngaq daefzir iqbaxzaq pyeufluf khawf ni Miqyaer nawq ngaq-anr gaq mae laf nar, gaq mae. Aerkhawf ni Miqyaer iqbax-anr nawr-aq maqya laer aqyuif nyir deuq taqghov shaw mawf le. Arni iqbaxzaq pyeuf nawq ngaq nmr gaq mirnae, aqyawf yaqyo tiq ghaq taef-eu Yeqsur Kali mirtsaq khoertav bif-eu garkawv yawqha nav-awr siqnya mae. Yaqkov daefzir-aer lawq aqyawf tov caev caev-aer, aqyawf garma irnuf ngae, yufkav ngae tiqjawr mawrle jeq heu, Miqyaer khoerpav dawqjm dawqtaef lavtav tavsaq Miqyaer yawf-a laer aqyawf heulof yaerbof lafkhoer lof aertaq arlawq. Mirnae khoerngae arlawq, khoerngae Miqyaer Yaqkov-anr aernaeq-euq, Ngar-aq, Aqbyaqhaq-euq Miqyaer, nawqda Irtsav-euq Miqyaer hawr-eu nawq-euq Miqyaer khawf ngeur ma. Nymq-mr nawr yufluf-eu jawrduq heu tsanr-aq, ngar nawq-anr hawr-eu nawq-euq oeqpaq oeqma-anr bif ma. Ngar nawq naeq-aer jawr-awr nawq-anr bosav ma. Khoernar, Miqyaer Yaqkov-anr dawq ghawqmya jeq par ngaeqghae naeq mae laer yaerbof lafkhoer aertaq. Yaqkov arlawq, Miqyaer arbar yawmawr le shaw nav Miqyaer khoerpav dawrjmr mq ghmr gar yawf-awr nae jawr-eu Miqyaer-euq tersar aqyawf jawrgar oe-euq. Miqyaer tersar gaq, Miqyaer Yaqkov-anr aernaeq-euq laer yaerbof lafkhoer byacaevni aertaq-euq. Miqyaer Yaqkov aernaeq-eu, Ngar-aq, Miqyaer yawf ngar-aq, Aqbyaqhaq Miqyaer, Irtsav Miqyaer hawr-eu, nawq-eu Miqyaer khawf ngeur ma laer Yaqkov-anr aernaeq-eu. Heugar aqyuif nyir deuq, aqdui ha nawq nga daefzir arlawq, nawr Yeqsur Kali hageuf dzeur-euq nar, Aqbyaqhaq Miqyaer, Irtsav Miqyaer, iqnan Yaqkov garkawv jawrluf mirnae Yaqkov tsawrmyanr ngeur nawq tsawrmyanr dawv-anr nae khawfni aernya mae lawq. Aqbyaqhaq Miqyaer, Irtsav Miqyaer, nyiq nyiq-eu Miqyaer. Yaerbof lafkhoer arlawq aqyuif nyir deuq, Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov Miqyaer, nyiq nyiq-eu Miqyaer khawf ngeur mae. Nar teumirnae arlawq, Miqyaer aernaeq-euq arlawq, Aqbyaqhaq Miqyaer, Irtsav Miqyaer, nawq-eu Miqyaer khawf ngeur ma. Nar, jawrduq heu tsanr-aq, nawr yufluf jawrduq heu tsanr lawq, nawq-anr hawr-eu nawq-eu oeqpaq oeqma deuq-anr guiqlanq bifnaeq ma. Ngar nawq naeq-aer jawr-awr nawq-anr bosav ma laer Miqyaer-eu dawq arlawq. Haer, iqbaxzaq nae Miqyaer jawr-a laf laer, Yaqkov iqbax mr nae caevlef garma pyeuf-a laer taqngaer aqyuif nyir deuq. Iqbax mr nae caevlef garma Miqyaer aqyawf nae jawr-a laf, jawr mae. Jawr mae aqyuif nyir deuq. Yaqkov Miqyaer nae ngar nawq naeq-aer jawr-awr nawq-anr bosav ma. Arlawq, Miqyaer byacaevni khoertav maqngeur arlawq, yaerbof lafkhoer jeq Yaqkov-anr dawq ghawqmya jeq par ngaeqghae naeq-eu mae. Khoertav maqngeur ghawqmya jeq Yaqkov-anr Miqyaer aernaeq-eu. Yaqkov aqyawf arlawq, iqbax mr-euq mirnae aqyawf jaqmyawf myawf-awr nae, iqbax mr-euq mirnae guv-eu lafkhoer caevlaf-eu garma-anr pyeuf khawf, Miqyaer aqyawf-anr mawrle jeq jav ngae tiqjawr arlawq, Miqyaer aqyawf naeq-aer jawr ma, ngar nawq-anr bosav ma laer dawrcoeni Yaqkov aernaeq-eu dawq pyeuf mae. Aqyuif nyir deuq gar ghaq bif mawf mya nymrcif arlawq. Nawr ngaq daefzir lafkhoer lawq, Aqbyaqhaq Miqyaer, Irtsav Miqyaer, iqnan nyiq nyiq-eu Miqyaer nymrcif hawnmr aqyuif nyir yawqha tsawrmyanr yawqha aer-anr de arlawq. Miqyaer nawr ngaq Miqyaer arlawq, nawr ngaq Miqyaer paqma ni nawq daefzir mawrle jeq yajav nga. Miqyaer-eu dawq mawrle jeq maqjav nar khawfni arlawq, nymrcif ngar hawnmr yawqghaq navluf Miqyaer-eu dawq heu yawqghaq navluf khoertav khawfni keuvle mae arlawq. Iqnan Yaqkov ngaeqnaeq-eu dawq arlawq, iqnan nawr ngaq gharduq khawfni ngeur mae. Miqyaer aer-eu, ngar nawq naeq-aer jawr nawq-anr bosav ma. Aermawf-eu jeq-aq, Miqyaer niqniq naeq-aer jawr-awr niqniq-or ngar nawq-anr bosav ma laer aernaeq laf-eu dawq pyeuf mae. Arlawq, iqnan nawr ngaq daefzir arlawq, Miqyaer nae ngaeqnaeq laf-eu dawq heu yawngae ma ngar aqyuif nyir deuq. Aqbyaqhaq Miqyaer, Irtsav Miqyaer, niqniq-eu Miqyaer, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr, Miqyaer ngaq bosav, Miqyaer niqniq naeq-aer jawr, Miqyaer niqniq-aer bosav mae. Khoertav maqngeur, Miqyaer guiqlanq byankhar nmr gar yamawr mae. Arlawq, aqyuif nyir deuq, ghawqmya pov arlawq aerle nar ngar, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr, ngaq-anr bosav mae laf nar, jawr bosav mae. Ghawqmya pov ghaq baq baq javlar ngae Miqyaer lafkhoer ghaq yur-awr, noeqshaq jeq javlar ngae Miqyaer lafkhoer khawf ghaq yur ma. Shaqyaq geujeq ya tanqpuq-a nae Miqyaer lafkhoer ghaq yur ma. Tiqghaq-iq maqhawmawr khawf Miqyaer ngaq-anr hawmawr, tiqghaq-iq maqghovshaw nya khawf Miqyaer ngaq-anr ghovshaw naeqlaf-awr, tiqghaq-iq ngaq naeq-aer maqjawr nya laer noeq-a ngae tiqjawr, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae laer nuijan khoer hmq baqdanae arlawq, yawduima-aer ghaq yalar nya arlawq. Teumirnae ghawqmya pov ghaq baq baq lar jeq jav nga laer-aq Miqyaer lafkhoer ghaq yur ma. Nar arlawq, ghawqmya ghaq arlawq, ni-or ni taqmeuq jawr ngar yawpov heukhof nar yaeqkhof byanlar ma arlawq. Yaeqkhof byanlar lar-eu arlawq, ngar nymr passport nae jawr ma. Passport nae jawr-eu tsawrhaq, taq mirkhanq-anr jawr-eu baf khawfni ya garma maqdanr laer khawfni, jav jir jav lof-aer gaq jir ya gaq ma. Aerkhawfni ngar jan tiqjeq-aq, Miqyaer ngaq-anr baf bifnaeq mae laer ngar jan. Baf khawfni ไม่ใช่ธรรมดา baf naqkhaq, baf ประชาชน lawr taq mirkhanq jawr nya ni. Heulof jan nar or ni teughaq uq-ir taq jeq mae laer khawfni, noeq-aer deuq khawf jawr paq. Aerkhawfni nuijan deuq maqmawr lar-eu, ngar haeq laer, Miqyaer-or, nawr ngaq-anr baf bifnaeq laf mirnae guiqlanq huiqma laer yawjmr navluf jaceuq ma. Arnan tiqnan javlar mae. Khoerngae nan keuvlar ngae, miqtiv Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar-awr, ngaq daefzir iqnan ya heu, Miqyaer guiqlanq baqdanae, Miqyaer ngaq-anr bosav-anr, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae laer byacaevni Miqyaer ngaq gar mrnaeq mae laer ngar sarkir. Miqyaer aqyawf yawshaef khanqsaer dov nae aqyawf gar mr mae lawq. Ngar jan ma. Garma maqdan laer tsawrhaqzaq nuinoeq nar garma maqdan ngeur mae aqyuif nyir deuq. Ngar garma maqdan ya. Aerkhawf ni Miqyaer lawq, maqdanr gar lavdanr naeq nya, garma maqdanr gar lavdanr naeq nya, Miqyaer tiq ghaq jawr taef mae. Haleluya, aqmeq. Miqyaer ngaq-euq garma pandanr naeqtaq mae. Ngar nuijan-anr lafkhoer kuirtof ciqdov nar jir mae. Her aqjox janr nae ni, ngeurbaf anr laf nar khawf ni, baf baqca janr ni janr ni gharduq khawf ni, ngeurbaf tiqbyan tiqlof jav ma laf nar, tsawrhaqzaq nuinoeq nae sharnoeq nar maqjav lawq. Aerkhawf ni Miqyaer lafkhoer ngar nuijan-anr lafkhoer aer ma lawq, jav ma. Miqyaer ngaq-anr baf baqca janr bifnaeq nga nar, loq-eu pyurshuir dawqtawvluf Miqyaer laeqhmq jir naeqlaf mae. Nuijan heunav ni maqanr ni kuirtof maqciqdov nae nar, aqdui-aq kuirtof maqciqdov nar, dawq nar lawq. Miqyaer jawr-eu teu ghawqmya pov Miqyaer jawr mae lafkhoer laer nar-aq par ghae nya aqyuif nyir deuq. Aqjeq mirnae nga, maqmawr lar-eu mirnae lawq. Miqyaer-aq aqdui hawngae maqmawr lar. Aerkhawf ni, nuima lafkhoer siqlar-eu jeq-aq, Miqyaer-aq jawr, ngaq nae jawr nae Miqyaer ngaq bosaef lur yuf nar kar nuima lafkhoer siqlar mae. Nuijan hmq lawq. အသက်တာထဲမှာ ဘုရားအတူရှိခြင်းက သက်သေက တခါတလေကျ ကျွန်မ အသက်တာနဲ့ ဘုရားကို မမြင်ရဘူး။ ဒါပေမဲ့ ရှိတယ်ဆိုတဲ့အရာ အထဲမှာ ငြိမ်သက်ခြင်း အထဲမှာ ပြောပြလို့မရတဲ့ နွေးထွေးမှု ဘုရားရှိတယ်ဆိုတဲ့ သက်သေက ဘယ်အရာနဲ့မှ ပြောပြလို့မရဘူး ညီအစ်ကိုမောင်နှမရေ။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ဒီညကြည့်တဲ့သူ အယောက်စီတိုင်း အသက်တာမှာ ဘုရားရှိတယ်။ ဘုရားအသက်ရှင်တဲ့ ဘုရားက ဒီနေ့ ကျမတို့ရဲ့ အသက်တာထဲမှာ အလုပ်လုပ်တယ်ဆိုတဲ့အရာကိုလေ ကျမတို့ရဲ့ လက်တွေ့ဘဝ အသက်တာထဲမှာ သက်သေဖြစ်စေဖို့ ယုံကြည်ခြင်းနဲ့ ခြေလှမ်းလှမ်းဖို့ လိုတယ်။ Yaqkov daefzir-a lawq. Yaqkov daefzir aqyawf iqbax mr nae caev khawf ni, miqshir aqyawf saer navni gaq-a. Arbar barma khawf bimawr le-awr, aernaeq dawq-aq, ngar nawq naeq-aer jawr, nawq-anr bosav ma. Khoernav maqtser Miqyaer dawq ngaeqghae naeq. Teumirnae aqyuif nyir deuq, iqnan dawq heudawq-aq, Yaqkov gharduq taef maqngeur, nawq ngaq gharduq khawf ngeur mae. Nawr jan lafkhoer hageuf-awq-a. Arlawq, ngar jan ma arlawq, ngar daefzir Miqyaer tiqtiv-anr ngaq-anr sheuqgor naeqlaf mae. Teumirnae arlawq, aqyuif nyir deuq, her nyiq beu, her maqngeur-eu ngeur mae lafkhoer laer khawf ni, lawr hawr mawr-eu tser mr mawf-eu tsawrhaq khawf jawr-eu baq. Aerkhawf ni aqjox lawr khawf ni arlawq, Miqyaer-euq lafkhoer nuijan anr-eu taq, nawr pyurshuir shaer nae maqyeur caev nya. ဘုရားအထဲမှာ ရှင်ပေးနေတဲ့အရာ ဘုရားအထဲမှာ လုပ်ဆောင်နေတဲ့အရာကလေ မမြင်ရပေမဲ့ ယုံကြည်ခြင်းဆိုတာလေ မမြင်ရတဲ့အရာကို မျက်မှောက်ပြုခြင်းဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့ နှုတ်ကပတ်တော်ရှိတယ်။ မဖြစ်လာသေးဘူးနော်။ အသက်တာထဲမှာ မဖြစ်လာသေးဘူး။ ဒါပေမဲ့ ဖြစ်လာပြီးပြီဆိုတဲ့ အဲ့ဒီယုံကြည်ခြင်းဆိုတဲ့ အဲ့ဒီယုံကြည်ခြင်း ခြေလှမ်းလှမ်းဖို့လိုတယ်။ မဖြစ်လာသေးဘူး။ ဒါပေမဲ့ ဖြစ်လာပြီးပြီ။ ချီးမွမ်းပါ။ ချီးမွမ်းဖို့ပဲလိုတယ်။ ကျမရဲ့ဘဝအသက်တာထဲမှာ အများကြီး လေမုန်တိုင်းလို တိုက်ခိုက်တဲ့အရာ အများကြီးရှိပါတယ်။ ဒါပေမဲ့လေ မဖြစ်နိုင်တဲ့အရာလို့ အကြိမ်ပေါင်းများစွာ ဦးနှောက်ထဲမှာ အတွေးထဲမှာ အမြဲတမ်းတိုက်ရတဲ့အချိန်ရှိပေမဲ့ နောက်ဆုံး ဘယ်သူနိုင်သွား။ ယေရှုခရစ်တော်ပဲ အနိုင်ရတာဖြစ်ပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ ကိုယ်ကိုယ်တိုင်လည်းလေ ကိုယ်ကိုယ်တိုင် ယုံကြည်ခြင်းနဲ့ ခြေလှမ်းလှမ်းဖို့လိုတယ် ညီအစ်ကိုမောင်နှမတို့။ အထဲကသက်သေ ငြိမ်သက်ခြင်း ဝမ်းမြောက်ခြင်း အဲ့အထဲမှာ ဘုရားရဲ့စကားရှိလာတဲ့အခါမှာ အဲ့ဒီသက်သေက ဘယ်ကနေလာလဲဆို ဘုရားထဲပြီးမှရတာ ညီအစ်ကိုမောင်နှမတို့ရေ။ ဘုရားဆီကနေလာတာ။ လုပ်ယူလို့ရတဲ့အရာမဟုတ်ဘူးနော်။ ကြိုးစားပြီးမှ လုပ်ယူလို့လည်းမရဘူး။ ဒါပေမဲ့ ယုံကြည်ပါ ဘုရားကိုယ်နဲ့အတူရှိတယ်ဆိုတဲ့အရာကို သက်သေမြင်ရမယ်။ Jan lafkhoer hageuf arlawq, Miqyaer ngaq nae jawr nae, Miqyaer ngaq-anr bosav, yawqha aqgeu jeq lof-a laer yawqhar yawqha siqnya navmaqtser Miqyaer siqnya ngar aqyuif nyir deuq. Khoernavni nuijan ya anr nga. ဒါကြောင့်မို့လို့ ဒါကြောင့်မို့လို့ ဒါကြောင့်မို့လို့နော် အားပေးပါတယ် ခွန်အားပေးပါတယ် ယုံကြည်ပါ ယုံကြည်ပါ စွဲကိုင်ပါ ဘုရားအတူရှိတယ်ဆိုတဲ့ သက်သေ ညီအစ်ကိုမောင်နှမတို့ မြင်တွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတဲ့အရာကို ဒီည ခွန်အားပေးချင်တယ် ရောက်စီတဲ့ကို။ Jawrgeuf nyiq jeq tiqjeq ir ma arlawq. Miqyaer-euq jawrduq, Miqyaer-euq jawrduq. Yaqkov nae khaqlo-anr mqguq-anr nae yawqha Miqyaer-euq jawrduq aqjox-aer pyeufnya laf laer, Miqyaer mawrle-awr, Yaqkov jawrduq heu tsanr-aq arlawq, jawrduq heu tsanr-aq, nawq gharduq hawr-eu nawq oeqpaq oeqma gharduq pyeuf ma laer Miqyaer dawq Yaqkov aernaeq-euq arlawq. Nar Yaqkov arlawq, uqshawq shawqlar ngae arlawq, uqshawq paw Yaqkov turlar-awr nae aer-eu, heugar ngar tiq ghaq taef-aer jawr-eu laer laer noeq-eu-aq, Miqyaer-euq jawrduq pyeuf-awr, Miqyaer khawf heugar jawr-eu law hawr nga. Khoernar, Yaqkov aqyawf nae mq ghmq-awr yuf-eu khaqlo khoersiq khanqtsov-awr, khaqlo khoersiq-euq khoertav tser shaevdav-awr, jawrduq khoertsanr Beqdeqlar laer myanrnaeq-euq mae, myanryaf-euq mae. Beqdeqlar laer aer-eu nar, Miqyaer-euq nymr laer aermawf nga arlawq. Beqdeqlar aer dawqtsuif arlawq, Miqyaer-euq nymr. Teumirnae Yaqkov aqyawf noeqlar-awr nae, aqyawf mawrle jeq khoer yadzeur-eu nar, Yaqkov cawq noeqlaf nga. Noeqlar nar, or laer aqyawf, ngar tiq ghaq taef-aer jawrle laer dawr-aq, Miqyaer khawf jawr law nya ur-e laer aqyawf cawq ur-ir nga. Nar-aq, aqyawf jawrduq heu tsanr arlawq, aqyawf tser shaevdav-awr nae, khaqlo khoersiq khoertav tser shaevdav-awr nae arlawq, aqyawf tsaqtsov yaf nga. Heu-aq Miqyaer-euq uqduq tanqnymr, Miqyaer-euq jawrduq pyeuf nga. Ghawqmya pov arlawq, aqyuif aqnyir deuq, nawq ngaq daefzir Miqyaer-euq jawrduq aqgar nar, Miqyaer kharjawr gar mqtav mirkhanq pyeuf-awr, Miqyaer kharjawr gar arlawq, Miqyaer-euq jawrduq pyeuf. Nawr Miqyaer, nawr Miqyaer-aq arlawq, aqdui ha jawrduq bif ngae taef jawrle Miqyaer maqnga. Aqdui ha daefzir arlawq, Miqyaer-euq lafkhoer jav-awr, arlawq, Miqyaer-euq lafkhoer jav-awr, Miqyaer khawf aqdui ha lafkhoer gar mrluf. Nar-aq teumirnae aqyuif aqnyir deuq, nawq ngaq daefzir arlawq, Miqyaer-euq jawrduq arlawq, nawr Yeqsur Kali hageuf dzeur-eu nar, Miqyaer-euq jawrduq pyeuflar-eu sanq nar, aqmyanluf nawq naeq-aer jawr-eu mirnae, nawr aqjeq janr khawf Miqyaer mawrnya, maqyaf nya nga teumirnae. Nawq-eu jawrduq, nawq-eu mawrdo heu dawqtawvluf arlawq, Yeqsur Kali hageuf dzeur nar, iqnan nawq ngaq mawrdo Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma pyeuflar le yawmuiq lafkhoer aertaq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, ghaq bifmawf nya. Iqnan nawq ngaq daefzir arlawq, Yeqsur Kali hageuf dzeur, Miqyaer kur-eu tersar nawr gaq nar, tser nae tsaqtsov-eu tsawrhaq, Miqyaer nae tserdov-eu tsawrhaq, Miqyaer nae tsaqtsov-eu tsawrhaq pyeuf nga. Tser laer aernar, noeqdov lar mya arlawq, hawjeq dzeurlaf jawr jawrnan ngae nan arlawq, yaerdawq kawqnymr, ngar pyaq yaerdawq kawqnymr-anr tiqkhof tiqpov arlawq, yaerdawq kawqnymr heu laer jawqlawr jawrlawr canr-eu canr guiqlanq shar-iq nar, guiqlanq shar-awr nae, yawqha, awrjeq hawr yawqha lawr, awrjeq yaqdeuq jawr hawr ir maqaer, jarnar tirdeuq jawr irkanr maqaer, aerlawq ir nae, tser teu laer laeq-aer nae guiqlanq shar caw naeq ya tiqkhof tiqpov nar, heulof janr nar, yaqdeuq tiqdeuq nar aqjeq aer nga nar, tiqnan khof guiqlanq maqsar siq laf laer narhaq, tser laeq-aer nae guiqlanq shar-eu teu, aqjox ghae nga nar, aqyawfmaf daefzir lafkhoer aerlawq, guiqlanq shar nae, guiqlanq shar-eu uqtaf nae, tser laeq-awr nae guiqlanq shar-eu nar, nuima lafkhoer nmrbof ni ghae lar-awr nae guvdiq khawf ni byov-ir nya laer yaq tiqdeuq nar heulof sarkir ka naeqlaf arlawq. Aerkhawf ni, aermawf-eu jeq-aq tser heu aryaer huiq mae laf nar, Miqyaer-euq dawq aryaer huiq nae tser heu khawf ni tsaqtsov tiqjeq khawf ngeur mae arlawq. Nar, aqdui ha yaerdawq kawqnymr heugar tser laeq-aer nae teulof guiqlanq shar, tiqnan khof nar dzeurlaf jawr jawrnan nan ngaq ha maqjanr ni arlawq. Awrjeq lafov laftav awrjeq kharjav dawqtawvluf arlawq, ir-awr nae canjawq jaer-awr guiqlanq shar nae tser laeq-aer guiqlanq shar-eu arlawq. Nar, aerkhawf ni tser navmaqtser arlawq, Miqyaer-euq dawq aryaer huiq nga, aqdui ha nuijan heu aryaer huiq nga. Nar, Miqyaer-euq jawrduq arlawq, Miqyaer yawqgar navluf jawr-awr, yawqjeq navluf bae-awr, yawqjeq navluf bosav-eu Miqyaer pyeuf nga arlawq. Yawqgar navluf Miqyaer jawr mae. Iqnan nawq ngaq daefzir khawf Miqyaer, nawq ngaq nuima lafkhoer khawf Miqyaer jawr, nawq ngaq daefzir khawf Miqyaer jawr nae, nawr kharmr arshar nawq gar mr dur maqaer, aqgar jawr-awq ni arlawq, nawr yufkhav ngae yamq maqaer, yawqjawr navluf hawpir naeqlar bosav naeqlaf Miqyaer pyeuf nga. Teumirnae Miqyaer yawqgar navluf jawr mae. Yaqkov aqyawf daefzir arlawq, aqyawf jaqmyawf myawf-aer caevluf-aer khawf ni, arsaq saq-aer ngae aqyawf garma tiqkhaeq-ir ngae yufluf ngae tiqjawr Miqyaer mawrle jeq jav-awr nae, aqyawf circaq tsov naeq-awr, aqyawf nae yawqha gar Miqyaer jawrduq pyeuf nga laer aqyawf siqduq ngae tiqjawr circaq tsov-awr nae aqyawf janr yaf mae. Iqnan nawq ngaq daefzir khawf nae Miqyaer nae tsaqtsov taq nae kur-eu duq nar arlawq, Miqyaer-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq heu nawr aqgar jawr khawf ni guiqlanq pyeuf-awr nae laqkhaq caer guiqlanq dawq heu cafgaq jawrgar nae ghaq bifnaeq-awq laer, aqyuif nyir yawqha navluf khawf ni ghaq bifmawf mir-a arlawq. Aqjox ngaeq paq nga-eu laer, sharnoeq lar khawf noeq lar khawf jav paq arlawq. Aerkhawf ni arlawq, tiqjeq maqjanr-a nar, Cawq-or, Yeqsur nawq-anr gaq mae, nawr aqjeq nar nya, ngar nawq-anr guiqlanq sharnaeq nya. Haeq heulof khawf yawnymr nar khawf ni ghaq bifnaeq nya mae lawq. Yeqsur nawq-anr gaq mae de laer, jawr ngaq mir mir saqlaq ma burdawr nae guiqlanq dawqmaeq gar ghaq jav lar tiq hmq jav nya arlawq. Ngaq aqyawf-euq saqlaq tiq ghaq ya smr ghaq jawr jeq, arbof jawr-ir nar arlawq, aqyawf yaqsur ghaq-anr tiqnan tiq ghaq tiq ghaq yawqha navluf arlawq, laqkhaq caer guiqlanq dawq teu aernaeq ya ghoflar laer aqyawf daq tov aernaeq jeq nar, yaqhoer smr ghaq ghoflar nar aqjeq daefjawr armyaq ghaq aernaeq laer aerlar mae jeq. Nar, aqjox sar-ir nga laer aqjox janr nga laer nar, Her cawq-or, nawr aqgar nar nya, nawq nar-eu gar ngar guiqlanq sharnaeq nya. Yeqsur nawq-eu nargawr lavtaq naeq nya mae. Nar, Yeqsur-or, aqyawf nar nawq nargawr-eu nawr lavtaq naeq le, Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae shar ma, aqmeq laer sharnaeq ma. Heulof janrnaeq ghoflar jir ya-eu deuq. Nar aqdui ha aqma da pyeuf yawqha yaq-anr khawf ni maeqnaeq nya nga arlawq. Guiqlanq yawnymr nymr laer shar lawq. Aqjeq nar nya, nawr aqjeq noeqshaq nya, cawq-or nawr aqjeq noeqshaq tiqjeq maqaer nya nga aernar-awq ni, Yeqsur nawq-anr gaq mae de laer lawq. Yeqsur-or, nawr aqyawf-anr gaq mirnae guiqlanq huiqma, Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae shar ma laer khawf yaq khar noeqtaq nya lof lawq. Aqdui ha khawf ni maeqnaeq nya nar yaq teu yawqyaq-anr nga nae arlawq, aerjaw taq ngaeqjaw taq nar maqsaq nga arlawq. Nar teumirnae aqyawfmaf khawf laqkhaq caer guiqlanq dawq ngaeq nya lar nga lawq. Teumirnae Miqyaer-aq yawqgar navluf jawr, yawqghaq navluf-anr gaq mae nar, yawqghaq navluf-anr gaq mae. Teumirnae nawr ngar maqmr nya nya aer navmaqtser arlawq, nawr ngar khar ghaenya-euq lof-aer Yeqsur nawq-anr gaq mae de laer aer-eu laqkhaq caer guiqlanq dawq heu yawqghaq navluf gharduq pyeuf-eu mirnae, aqdui ha khar ghaenya lof-aer cafgaq jawrgaq kar-eu laer aqyuif nyir yawqha navluf khawf ni kurcawq mawf jeq pyeuf ma arlawq. Khoermirnae, khoernar Yaqkov sarjax heulof-aer dzaq-euq mae. Miqyaer ngaq naeq-aer jawr-awr hawpir naeqlaf nar, Miqyaer ngaq-anr kharbif naeqlaf-euq pyurshuir myawqganq tserbymr-anr nae tiqbymr-aq, Miqyaer-anr danqkhof ma. Khoernar, Yaqkov ghawqmya nan can-awr, aqyawf aqghoe jawr-eu Harlaq meuq-anr lekeuv mae. Arlawq, Yaqkov aqyawf laer naeq nga, sarjax dzaq nga, Miqyaer-or, nawr ngaq-anr ngaq naeq-aer jawr hawpir naeqlaf nar, nawq nae guiqlanq kharbif-eu gar nae tserbymr tiqbymr ngar nawq-anr bifkhof naeq ma laer aqyawf sarjax dzaq Yaqkov arlawq. Iqnan nawq ngaq daefzir Miqyaer guiqlanq gui-awr ngae maqgui jircoer aqyuif nyir deuq. Tiqghaq nar ngaq navmaqtser khawf guiqlanq myaq jeq Miqyaer guiqlanq bif-eu jeq khawf jav taef. Ngar jir Miqyaer guiqlanq byan khar luf mae lawq. Ngar jir guiqlanq za luf aqcawq khawf ni ngar jir khar ghaenya lof guiqlanq pyeufnaeq ma arlawq. Nar, pyurshuir maeq-aer tiqdeuq nar pyurshuir taef noeqkeuv arlawq. Tserbymr tiq pyurshuir taef maqngeur. Nawr caerpyur khawf bif nya, noeqshoeq khawf bif nya, kaqmur caf khawf yeur naeq nya, nar shaqzaq zanq-anr yamawr ngae, tser tiqcaf khawf yeur naeq nya laer ghawqmya jeq janrnya arlawq. Maeqsar ngaq ir arlawq, aqyawf garkawv arciv ngaeqkeuv ma. Arjeq aqyawf nar ghawq ni arlawq ngaq ir yawf khawf ni yur ngaq nae jawr mae. Pyurshuir jav mae laf nar byanluf kharluf ni pyurshuir nar maqjav arlawq. Aerkhawf ni nan-anr nae yawqnan navluf ya dzaq-awr nae, yawqnan navluf arlawq lof ni Miqyaer aqyawf-anr bifnaeq mae. Nar aqyawf Miqyaer guiqlanq bifnaeq laf gar nae aqyawf jeq janr tserbymr tiqbymr yurdov uqtaf nae arlawq, shaqzaq yanqzaq gharduq aqyawf yurdov aqjox janr nga laer nar, pyur maqbif-a aqyawf. Arlawq yawjeq majeq tiqsiq lafkhoer 200 baf aqyawf yurdov nga, shaqzanq tsawrhaq cawba ma 200 baf yurdov nar, arcuiv nyiq siq smr siq aer ghaq yurtaq nar beu 500 600 ya ngar lawr aqyuif nyir deuq. Nar, heugar nae aqyawf jeq janr nga nar pyurshuir bif nar khawf ni yawjeq majeq, irshaqzaq tiq ghaq or, tiqdeuq nar caerpyur khawf maqja maqjav ni haeq laer nga aqyuif nyir deuq. Caerpyur nyiq kawr smq kawr taef yeur nae khawf can laer lawr. Nar hawqnyoer arpaf 20 baf pyeuf khawf yeur nae khawf can laer haeq-eu lof-aer maqdzaq-anr maqjawr nya mirnae lawq. Nar ngaq ir yawf yawf jov janr nga nar pyurshuir maqbif ni aqyawf aqjov janr nga nae aernar, 200 baf poeq yawjeq maqnaeq 10 tiqcanq nar beu, aqdui aqcir yawnyoer tiqcanq nar beu nymr 10 khawf dav-aer ngaq lawq dzeurlaf ngae nar beu, 45 baf 48 baf jav nga lawq. Nymr-aq, 70 baf dzaeq laf 80 teuka keuv-ir jeq ngaq bawqtsanq khoer aqcir yawnyoer saev lawq. Ngaq ir yawf yawf nar jov janr nga nar 10 tiqcanq khoer yawr, arjeq saqdeuq tiqtoev ngaq baf ngar lawq lawq saqdeuq nar beu aqyuif nyir deuq saqdeuq khoer nyiq toev laf laer yir-anr nar, arjeq lawr, aqyawfmaf janrdzaq nyani caerpyur arciv laer lawq. Heulof 200 baf lafkhoer aqyawf heulof yawr nae aqyawf bifnaeq-ir nga. Ardanqbae ngae-aq, aqyawf-anr khawf janr-awq aqjox janr paq nga laer noeqshaq lar nya jeq, aqjox bifnaeq-ir paq nga heu laer lawq. Aerkhawf ni, shaq-eu tsawrhaq gharduq-aq, tser tiq tsaf khawf maqyeur dzaq ni shaq-eu tsawrhaq jeq jawr nga aqyuif nyir deuq. Nar mirnae, ngar, ngar jer khar-eu nya lof-aer aqyawf-eu shaqzaq zaq-anr cawba ngae, ngar khawf tiqjeq dzaq-anr nae danqnaeq mawf mir-a laer ngaq yawr nae aqyawf khawf ni ngar jir bifnaeq yaf khawf nya ma lawq. Miqyaer guiqlanq ngaq jeq yurgeuf mawf mir-a laer lawq. Nar aqyawf tov janr nae bifnaeq ngae tiqjawr ardanqbae ngae aqcawq yanq nae-a jeq. Aerkhawf ni, heulof janr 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 nya-aer pyurshuir navmaqtser mrmyawq teu yeur nae bifnaeq ngae, nar aqyawf tiqpov nav cir maqyeur ni, paqya mawr nar ni, sarbyaq loer lawr, aqyuif nyir deuq miqcoeq laeqcoeq sarbyaq loer khoer lawq, tiqtoev toev lan khoer khawf ni arlawq, 129, 130 teu kaq jav nga lawq. 160 tiqpov nav sarbyaq khoer tiqtoev toev lan yeur nae, nar sarbyaq arsiq ircif juif khoer laer aqyawf heulof yeur nae bifnaeq nga. Nar sarbyaq khoer tiqtoev toev lan khoer tiqsiq nyiq siq lawr laer zmq nya nga aqyuif nyir deuq. Nar mirnae ngaq aqyawf heulof janr gar, ngar yale mawr ngae aqyawf janaeq taef maqngeur, aqyawf janr gar-awq yamawr-euq mirnae lawr, aqyawf janrluf khoer aqyawf janaeq laf. Nar mirnae ngaq-euq ghaq yalar lof-aer dzawgeuf khawf ni jav ma lawq. Mirnae nymrcif hawnu aqyuif nyir deuq khawf ni, yawqha garjir gar taw arlawq, shaqzaq zanqzaq deuq jawr-eu mirnae, yawqha khar ghaenya lawr lawq, tserbymr tiqbymr taef maqngeur, tserbymr nyiq bymr lafkhoer nae khawf ni, shaqzanq deuq maqaer, miqcoeq miqma maqaer arlawq jawr nar khawf ni, tiqjeq dzaq nae khawf ni ghawqmya jeq ya nae cawba naeq nya mae laer, aqyuif nyir deuq khawf ni ghaq bifmawf jeq ngeur ma arlawq. Ngar ngaq aqyuif nae dzawgeuf jeq ghawqmya jav, ngaq aqyawf lawq, aqyawf khar ghaenya lof janr khoer lawq, aqyawf nuima khoer siq-anr dzawgeuf le nga. Ngaq jeq nga, Miqyaer nganyaf maqya-anr guiqlanq bifnaeq laf heu ngar jir khar ghaenya lof lawq, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf khawf ni ngar khawf ni janr ma laer ngar jir noeqcaev taq ma aqyuif nyir deuq. Nar, sarjax yasiq nga arlawq, aqdui ha tserbymr tiqbymr teu sarjax siq nar, Miqyaer lawq, aqdui ha nae, aqda saqlor aer-eu dawq khoerdawq lawq, aqdui ha laftuv tiqtuv taef tuv nae bifnaeq-eu Miqyaer, Miqyaer khawf ni, Miqyaer aqdui ha bifkhof naeq ngae lawq, laftuv tiqtuv, aqdui ha laftuv larkhiv taef nga, Miqyaer-euq laftuv tiqtuv nar sharnoeq-eu saer aqyuif nyir deuq. Miqyaer heu mirkhanq lor heu dawqtawvluf navmaqtser huiqdzaeq laer nga nar, Miqyaer laftuv sharnoeq-eu saer navni huiq nya laer, ngar ghaq ya lar laer. Nawq nae laftuv tiqtuv bifnaeq-eu aermawf jeq yawjeq ma aqduimaf, tserbymr tiq tserbymr khoer lawq, laftuv tiqtuv bif-eu laer aer nga lawr, laftuv tuv nae bifnaeq nga lawr, tserbymr tiqsiq dawq laftuv tuv tuv-aer bifnaeq tserbymr, uqduq tanqnymr daqler nae saqlaq-anr bifnaeq nar, saqlaq bae saqlaq nar parbi nar meuq nuighaq khawf shaqyaq naqyaq miqcoeq miqma deuq birnaeq nga lawr, tserbymr. Nar aqdui ha laftuv tiqtuv laer janr janr yurdov-anr nae Miqyaer-anr bifkhof ler nga lawr jeq. Aerkhawf ni aqdui ha nae laftuv tiqtuv tuv-anr nae bifnaeq khoer, Miqyaer-anr laftuv tiqtuv tuv-anr nae bifkhof naeqlaf khoer arnavni huiq nya sharnoeq saer aqyuif nyir deuq. Aqdui ha laftuv nar or aer le siq aer nya maqnya nar aer le nar aer nya maqnya. Aerkhawf ni tiqpov nav aqdui ha laftuv tuv nae bifnaeq-eu jir cawcir cir nga nar, noeq-aer nya tserbymr ja keuv mir ngaq garkawv arciv aer ma. Arjeq heupov maeqsanr le ngae ngaq aryuif aer mae arlawq, tserbymr bif laer ngar, ngaq da-eu lawr, ngaq da-anr, aqda-awr laer, tserbymr arciv dawv-anr naeq le de laer arni, ngar maqyaer dzaq nya mir-aer mawr irkanr tserbymr dzaq mawf-eu nya laer aernaeq le ngaq da nar, ngaq da aqyawf ngar arciv sar gar aqyawf nyiq myav bifnaeq le mae. Nar maeqsanr ghae keuv nar ngaq aryuif lawr ngar, arjeq jar-ir tiq ghaq-anr tserbymr heu paeqpav naeq maqaer bif nar ngaq aryuif jeq nar paeq nar, yaqmiq-awr, nawr teu tserbymr paeq-anr teu cawcir cir lof dur nga aer lar le nga. Tserbymr paeq-anr teu tiq myav laer arciv lavbyan lawr nar, ngar khawf ni nuima lafkhoer naeq maqaer arjer byan dzeur jeq ngaq heu laer noeqnoeq lawr paeq-anr nmq gar aqyawf tawr par mir-aer or laer khoerjeq laer nya daef aqyuif nyir deuq-aer jeq lawr aqjox-a. Nuima lafkhoer noeq-aer aqyawf lawr ngaeqdov laf mirnae aer ngar noeq aqjox siqnya. Aerkhawf ni Miqyaer maeqshi maqyaf nya nga aqyuif nyir teumirnae ngar, tiqbyan dawv-anr naeq nya ngar haeq laer naeq lawr pawf cu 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 kuq-anr naeq ma. Ardanqbae ngae noeq nya haer kuq-anr khoer lawr. Arlawr arjeq pawf cu cu-aer yawqghaq laer noeq noeq-aer kuq-anr nmq gar aqyawf tov par aer mirnae lawr. Tar aermawf-eu jeq aqyuif nyir deuq aqdui ha myavpov bifkhof ma laer noeq ngae lawr aqcawq-anr bifnaeq ma noeq nuima lafkhoer tiqjeq noeq-ar nya khoer. Aerkhawf ni heu nar ngaq daefzir nae dzawgeuf jeq aermawf geuf tsawrhaq mirnae ghaenya nya laer lawr. Nymrcif hawnoeq aqyuif nyir deuq khawf ni ghae haw-eu baq. Aerkhawf ni aqkar nav tov ngae ni bif ma laer noeq nar bif-awq arlawq. Aqdui ha nae laftuv tiqtuv tuv nae bifnaeq khoer-aq, Miqyaer laftuv tuv nae aqdui-anr bifkhof naeqlaf khoer-aq, aqghof suqyawr le kha. Arnavni huiq nga Miqyaer laftuv-eu lawq, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae yawqha navluf ghaq bif-awq. Miqyaer-euq, Miqyaer miqkhof tserbymr tiqbymr sarjax zif-awr nae, tserbymr tiqbymr taef maqngeur arlawq. Bif-eu danq paw aqgeu jirjav khawfni bif-eu danq nya mae laer, aqyuif aqnyir deuq-anr ni kurcawq mawr jeq pyeuf ma arlawq. Yaerdawq khawqnymr khawfni arlawq, bif danqnaeq nya mae, aqyuif aqnyir deuq, tserpymr khawfni danqnaeq nya mae, arsiq arlu khawfni danqnaeq nya mae hawr nae pyurshuir taef maqngeur arlawq. Yaqdeuq ngaq ha gar jawr deuq arlawq, yaq tiq yar nyiq tser ghaq jawr mirnae, arsiq arlu khawfni bifnaeq le deuq khawf jawr mae. Nar-aq, jeq lawr, yawqha khar ghaenya-eu lof-aer bidzaq keuv mawf nya-aer nae, hawqnymr arpav siqkhof teumaf mardae, teumaf lawr dae naf teumaf khawfni, mardae, mardae tanqkhof teumaf tawqnaeq lef ha khawf jawr mae. Yawqha navluf khawf guiqlanq huiqma arlawq. Yaerdawq khawqnymr khawfni bifnaeq le nya mae laer aqyuif aqnyir deuq-anr aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma lawr, aqyuif aqnyir deuq. Nar-aq, pyurshuir khawfni, nuima keuv-awr nae Miqyaer yawqha toeqciv nar khawfni bifnaeq le nya mae laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae aqdui-aq arlawq, heugar yaerdawq khawqnymr dae meuq yawqha, Miqyaer yawqha panmaeq luf khawfni bif danq paw-eu navmaqtser, aqdui ha bif khof navmaqtser Miqyaer nae bif khof-eu guiqlanq khoermyav dzaeq mirnae arlawq, aqyuif aqnyir deuq, yawqha navluf-anr ghaq bif mawf mir-a arlawq. Teumirnae garkawv heu nymrcif arlawq, Yaqkov yufma ma-euq gar nae arlawq, ardawq bae kawv nar iqbax mr-euq mirnae guv-eu jeq can tae lar-awr, aerkhawfni iqbax mr jeq guv jeq can tae lar lof khawfni Yaqkov daefzir Miqyaer nae mawrle jeq jav ngae tiqjawr arlawq, yawf daefzir Miqyaer-eu jawrduq Miqyaer ngaq nae jawrluf ghawrmya laer aqyawf nuima lafkhoer tmq jawr ni ghae ler lof-aer, iqnan nawr ngaq daefzir khawfni arlawq, Miqyaer nawr ngaq nae aqmyanluf jawr mae laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae garkawv kawv nae dzawgeuf jeq arlawq, iqbax mr-euq mirnae guv-eu jeq anrlar-euq mae. Iqbaxzaq-anr khawf noeqpov noeqpar nar Miqyaer ghawqshaq gaq-euq mae. Arlawq, iqbax mr-euq mirnae guv-eu jeq anrlar ngae tiqjawr arlawq, aqdui ha guv mirnae tiqjeq ma, aqjeq jawr khawfni yawlaeq luf dur mae lawr, aqyuif aqnyir deuq. Aerkhawfni iqbax khoer noeqpov noeqpar-awr nae arlawq, aqdui ha daefpov daefpar nar Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq-aq tiqbyan tiqlof jav mae laer aqyuif aqnyir deuq-anr aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae jaceuq deuvma 30 deuv aqshiq lafkhoer lof-aer taq-euq mae. Yaghoe Miqyaer mqtav ghaqkhaer Miqyaer-anr guv-eu deuq-eu tiqjawq luf jawq taq-awr, aqyawfmaf-anr bibuq ir-euq mae. Arlawq, nawr ngaq daefzir arlawq, Miqyaer-anr guv-eu lafkhoer, tsawrhaqzaq-anr guv maqngeur, Miqyaer guv-eu lafkhoer yawdaef daef nar arlawq, Miqyaer mqtav khaer deuq nawr ngaq daefzir hawpir naeqlaf-awr, lofpir naeqlaf-awr nae, yawqjeq yaq gar-aq lavtanq lavnar jeq gar ja aqgeu jeq nae khawfni bibuq ir naeqlaf-euq Miqyaer pyeuf nga arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq ghaq bif mawf mir-a arlawq, aqjeq mr-eu shar maqkaq, Miqyaer maeqshi yaftaq nya-eu, myawf dzeur nya-eu tiqjeq maqjav nga, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae arlawq, yasiq tsawrganr anr nar anr-eu lafkhoer mr-eu shar-awr nae arlawq, yasiq tsawrganr anr-eu lafkhoer aqdui ha Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu lafkhoer arlawq, Miqyaer-anr ghaq yur lafkhoer yadaef davle nga laer aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq bifnaeq mawf-eu jeq khawf ngeur ma arlawq. Ghawqmya pov arlawq, tov tov lof-aer mir-aer or saqlaqma ni ni beu, yawqjeq navluf byankuf jir mae heulof nuima ngeur-awq ngar ghawqni arlawq, dzawgeuf nawq-anr nae laejae noeq ma arlawq. Bi danqbaw khawfni heu navmaqtser bif khof daq khof nyani laer khawfni, arlawq, pyurshuir taef meur aqgeu jir nya-anr cawba nya paq nga laer khawfni, ngar jir arlawq ngaq khar ghae nya lof-aer Miqyaer nae guiqlanq khar byan khar nya lof ngar khawfni, mrnmq sharnoeq jeq pyeuf ma laer aqyuif aqnyir deuq-anr aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq nymrcif, Yaqkov yufma ma-euq garkawv-anr tafler-awr nae arlawq, dzawgeuf heu nyiq jeq, heugar shaq mae arlawq, heugar jir mae, heugar jir-awr nae, nymrcif nar arlawq, heujeq ngaq-euq รายการ nar, heugar nae nar, heujeq shaq mae arlawq. Aerkhawfni aqyuif aqnyir deuq, ngaq-anr khawf guiqlanq sharcaw naeqlaf laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma lawr arlawq. บัตรประชาชน teu yanya ni hawr nae, ngar nya mar ya daefzir lafkhoer arlawq, yawqjeq jar nan aqjeq lof-anr aqjeq pyeuf mawf laer Miqyaer dawqtawvluf siqnya mawrnya Miqyaer pyeuf mirnae guiqlanq sharcaw naeqlaf laer khawfni, aqyuif aqnyir deuq-anr sharmawf mir-a arlawq. Aerkhawfni, ngaq daefzir arlawq ngar jan ma. Miqyaer aqyawf yawshaef khanqsaer dovlarni arlawq, ngaq daefzir-anr Miqyaer nae mrnaeq laf-eu jeq aqcawq gharduq khawfni, ngaq gharduq khawf guiqlanq pyeuf-awr nae aqcawq gharduq khawf guiqlanq pyeuf mae laer sarkir pyeuf-awr nae, Miqyaer ngaq daefzir-anr yuf-anr nae janrnaeq nya jeq-aq, aqcawq daefzir khawfni janrnaeq nya-awr, nuijan heu siqnya ni gharduq, Miqyaer ngaq daefzir-anr gar mrnaeq laf ghawqmya jeq, maeqhu paw nuijan anr lafkhoer kuirtof ciqdov-a tiqjawr yamawr mae laer khawf jan ma. Teumirnae nuijan ghaq baqtaqbaq laer aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq bifnaeq mawf-eu jeq khawf ngeur ma lawr. Teumirnae arlawq aqyuif aqnyir deuq-anr heugar nae nar nymrcif nar arlawq, yawqjawr yawq nar ngaq narkhan nar saqlaqma bawrdawr aqyawf lavcaf mae lawr arlawq. Aerkhawf ni nymrcif nar, aqyuif nyir yawqha navluf khawf ni iqbax sharpyaeq mawf jeq khawf ngeur ma arlawq. Saqlaqma bawrdaw aryamq maqjav nga arlawq. Heugar nymrcif nar aqjeq mirnae nar aqyawf maeqbawq yabawq tiq hmq jav mirnae, nymrcif aqyawf รายการ nar maqjav aqyuif nyir deuq. Teumirnae aqkar jawr nar saqlaqma bawrdaw aqyawf naeq-aer yamawr coer mae arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq nymrcif heugar Yaqkov yufma ma garkawv nae tafler-awr nae heugar saq ma de arlawq. Aqkar jawr khawf ni parya pawmawr coer ma laer kurcawq mawf jeq khawf ngeur ma. Teumirnae yawqha navluf-anr Miqyaer bosav de. Heugar hawnmr aqyuif nyir yawqha navluf arlawq, Yeqsur Kali-anr maqhageuf deuq jawr nar khawf ni Yeqsur Kali hageuf nar-awq laer kurcawq mawf jeq khawf ngeur ma arlawq. Hageuf dzeur-eu deuq nar khawf ni nuijan ghaqbaq maqbaq ni, nuijan aqdui ha nuijan-aer tiqpov nav lawr, povpov laf nar ghawqmya jeq ghae nya nya. Aerkhawf ni Miqyaer aqdui ha nae jawr nae aqmyanluf bosav naeqlaf-awr Miqyaer yawqgar navluf jawr Miqyaer pyeuf mae laer nuijan heu hmq ghaqbaq maqbaq ni zifdan ni nyiq tsuf taq-awq laer aqyuif nyir deuq-anr ghaq bif mawf jeq khawf ngeur ma arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq nymrcif ngar comment tiqpov gui yar de arlawq. Nymrcif ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer jawr nae ardanqbae-aer nae arsaq saq-aer gar keuv jawr naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf khawf guiqlanq huiqma arlawq. Ngar comment tiqpov gui yar de. Narhaq lufma de, guiqlanq huiqma arlawq. Narhaq lufma de, aqnyir saqlaqma-eu de, guiqlanq huiqma de, narhaq naeqlaf-awr nae ghaq bif naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf guiqlanq huiqma arlawq. Heulof-aer parjav laer maqsiq nya de, maeqhu paw khawf jav mae siq lor. Jav mae arlawq. Aqgar narhaq dawq nya maeqhu paw khawf jav mae arlawq. Hawjeq ABS smr-anr ABS khof, ABS khof pan khof nga laer maeqhu paw รายการ khoer jav mae arlawq. Hawjeq yawqjawr navluf kharjav lof-aer jav mae. Nyirsawq nar arlawq saqlaq arsanq nar-anr paw nar saqlaq arsanq nae yamawr joer uqcif paw nyirsawq cif nar khawf nae ngaq naeq-aer parya mawr joer nga aqyuif nyir deuq. Paqmar dir nar nyirsawq uqcif paw nar aqnyir saqlaq daqyuif nar hawr aqnyir saqlaqma ardeuv aryamq pyeuf arlawq. Aerkhawf ni ngaq naeq-aer yamawr joer nga arlawq. Nyirsawq cif khawf ngaq naeq-aer tiqpov parya mawr joer nga aqyuif nyir deuq. Jawrnan jawrnyiq nan ngae mirnar arlawq, yaerdawq nar sardawq ghawr aryamq arlawq, aqma ma lawr nae shir maeqlar-awr nae arlawq, aqdui ha-anr ghaq bifnaeq lar mae. Aqyuif nyir deuq-anr ni tiqkawv lof haw-awr nae ghaq yurgeuf kar-eu nae kurcawq mawf jeq khawf ngeur ma arlawq. Nar jawrnan jawrsmq nan ngae mirnar yaerdawq kawq aryamq arlawq saqlaq arsanq naeq-aer parya mawr coer nga aqyuif nyir deuq. Nar jawrnan jawr oeq nan ngae mir khawf Miqyaer ghoer mr yaqguq aryamq khawf jav mae laer kurcawq mawf jeq khawf pyeuf ma arlawq. Nar jawrnan ngae nan nar khawf ni tiqkawv lof-aer car jaceuq-awr tiqkawv lof-aer Miqyaer dawq ghaq narhaq-awr nae ghaq yurgeuf aryamq khawf jav mae laer aqyuif nyir deuq kurcawq mawf jeq khawf ngeur ma arlawq. Laqkav jav mae de arlawq. Nymrcif ngaq saqlaqma khawf hawlar nga arlawq meuq yaqkov jaq. I'm proud of you, to God be the glory. Miss you and our granddaughter. Yeah. Thank you so much, အန်တီမီ။ အန်တီမီ ကျေးဇူးအများကြီးတင်တယ်နော်။ အန်တီမီနဲ့ မတွေ့တာကြာပြီ။ သမီးနဲ့ feeling နေကောင်းပါတယ်လို့။ ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်။ အန်တီမီကိုလည်း ကျေးဇူးအများကြီးတင်တယ်နော်။ အာမင်။ ဟုတ်တယ်။ အားကျမိတယ်။ ဟုတ်ကဲ့ပါ။ ဘာပဲဖြစ်ဖြစ် ဆရာမလို ဖြစ်နိုင်ပါ့မလား။ ဖြစ်နိုင်ပါတယ်နော်။ ဖြစ်နိုင်ပါတယ်။ ယောက်စီတိုင်း ဘုရားသွန်သင်ခြင်းက တစ်ယောက်နဲ့တစ်ယောက် မတူပေမဲ့ အတွေ့အကြုံ ဘုရားရဲ့ ပေးတွေ့တဲ့အရာ မတူပေမဲ့ ယုံကြည်ခြင်းကတော့ မြဲမြဲစွဲကိုင်ထားရင် ဖြစ်နိုင်ပါတယ်လို့။ ကျမလည်း လူထဲကလူပါပဲ။ ဒါပေမဲ့ အသက်တာထဲမှာ ဘုရားအတူရှိခြင်းနဲ့ ဘုရား ကိုယ်နဲ့ ဘုရား ကျမနဲ့အတူရှိတယ်ဆိုတဲ့ အဲ့ဒီသက်သေကို စွဲကိုင် အဲ့ဒီအရာကို စွဲကိုင်ထားတဲ့အခါမှာ အခက်အခဲတွေ ဘယ်လိုပဲ ကြုံလာတာပဲဖြစ်ဖြစ် ခံနိုင်ရည်ရှိအောင် ဘုရားသခင်က ပေးထားပြီးတော့ အဲ့အရာထဲကနေ လွတ်မြောက်ခြင်းခွင့်ကိုလည်း ဘုရား ပြန်ပြီးတော့မှ ဆွဲတင်ပေး နောက် level တစ်ခုကို ဘုရား ဆွဲတင်ပေးပါတယ်လို့။ ဖြစ်နိုင်ပါတယ်လို့ အားပေးချင်ပါတယ်နော်။ ယုံကြည်ခြင်းကို စွဲကိုင်ပါ။ မမြင်ရသေးဘူးဆိုပေမဲ့ မြင်ရပြီးပြီဆိုတဲ့ ယုံကြည်ခြင်းရှိပြီးတော့မှ ချီးမွမ်းပါလို့ အားပေးချင်ပါတယ်လို့။ Ngeur mae saqlaqma-or, Miqyaer nawq naeq-aer jawr, Miqyaer bosav luf-ur. Eu de, guiqlanq huiqma Miqyaer ngaq naeq-aer taef maqngeur, nymrcif hawnar aqyuif nyir yawqghaq navluf naeq-aer khawf ni, Miqyaer tiqkawv lof jawr nae bosav naeq nmr mae laer khawf ghaq bifnaeq mawf-eu jeq khawf pyeuf ma arlawr. Iqbax sarpyaeq ma aqyuif nyir dov ngaq-anr taeqdawq nar maqgeu nya nya arlawr. Narhaq luf ma saqlaqma-or, eu de, guiqlanq huiqma de, narhaq naeqlaf-eu ghaq bifnaeq laf-eu guiqlanq huiqma lawr. Taeqdawq maqgeu nya mirnae maqgeu naeq-eu deuq nar khawf ni, taeqdawq bofnaeq deuq nar khawf ni, maqgeu naeqlaf mirnae ghaqbaq baq ni nuima taqpaer naeqlaf de. Aqyuif nyir dov ngaq-anr taeqdawq nmr-aq maqgeu nya nya, taeqdawq ngaeq nya lar nga laer-aq, arbof bof nar maqgui nya nya siq arlawq. Teumirnae iqmae sharpyaeq ma aqnyir deuq, nymrcif arlawq ngaq naeq-aer jawrnaeq laf 48 ghaq jawr nga arlawq. Ardanqbae-aer nae arsaq saq-aer ghargeuf jawrnaeq laf guiqlanq huiqma de. ขอบคุณมากๆ นะคะ saqlaq saqlaq ma yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqdui dui mir-a arlawq. Teumirnae nymrcif laqga arsaq saq-ir gharduq arlawq, dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae aqduimaf tiqkawv lof-aer arsaq saq-ir ma arlawq, tiqkawv lof ghawq-aer ma. Dawqcar maqnarhaq siqkhoer ngar guiqlanq yawnymr sar-awr nae arsaq saq ma arlawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Iqnan Yaqkov yawqma ma garkawv nae tafler-awr nae yajawr geuf guiqlanq huiqma. Ghawqmya pov Miqyaer-or, tiqghaq taef-aer jawr-awr Miqyaer maqjawr-a laer ghawqmya pov ngaq maqdaef shir ghaq baqbaq lar-eu jeq khawf jav mya. Miqyaer-or, mrlaeq sharlaeq jeq baqdanae guv-eu jeq anrlar ngae tiqjawr, Miqyaer-or, naeq-aer garmanr kaq-ir-euq heu iqbax sharpyaeq ngae tiqjawr, noeqpov noeqpar ngae tiqjawr, Miqyaer nawr jawr paw sheuqkhof naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma hawr nae, Miqyaer nawr, baqmaf yawqha navluf nae jawr nae, aqmyanluf jawr bosav naeqlaf-awr, Miqyaer nawr yawqgar navluf jawr, yawqjeq navluf siqnya-awr, yawqjeq navluf lafkhoer nae bosav naeqlaf-euq Miqyaer pyeuf mae laer jan ma. Miqyaer-or, nuijan hmq nawr parsif naeqlaf siq. Jan ma Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Iqnan hawrnmq-eu aqyuif nyir yawqha navluf daefzir mae, aqbur daefzir mae, aqgeu jirdzaq-anr ghaq baq nmr nar khawfni ghaq baq jeq lafkhoer nae nawq lafkhoer ghaqkhav lar-awr, ghaqkhav luf-eu jeq khawfni nawq yawshaef khanqsaer dov-a ni nawr gar ur naeqlaf siq laer shar jeq pyeuf ma. Yawshawr saflar-anr guiqlanq huiqma nae nymrcif hawrnmq aqyuif nyir yawqha navluf daefzir khawfni nawr gar ur mae laer jan ma. Jan ma Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Iqnan ngaq daefzir khawfni iqnan nawq yaerbof yaerdawr ghoer nae ghaq yabif heu Miqyaer-or, nawq guiqlanq yawdzanr baqdanae taef mae. Guiqlanq huiqma Miqyaer nae nawq yawshaef khanqsaer huiqluf, nawq yawshaef khanqsaer gharduq yur naeqlaf mirnae khawf guiqlanq ma te. Yawshawr saflar-awr de, maeqhu paw ni heunav maqtser yalaeq hmq-awr nae nawq naeq-aer cawqcawq taq artiv gurlar-awr nae heunav maqtser Miqyaer-or, ghaq bifnaeq nyani hawr nae yawqha daefzir dzawgeuf le aqcawq khawf ghaq bifnaeq nyani hawr nae nawq guiqlanq-anr ya lof-aer aqcawq khawf guiqlanq pyeuf khof nyani ngamaf yawqghaq nae nawr jawr nae sheuqghae naeq-a siq. Miqyaer-or, nymrcif aryaq heu danqbae ghartser arsaq saq keuv nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf mae khawf guiqlanq huiqma laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Guiqlanq huiqma arlawq aqyuif nyir deuq-or, nymrcif nar dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae arsaq saqler ma arlawq. Aqkar jawr-anr parmawr joer ma arlawq. Aqkar jawr taef maqngeur ni sawqcif ngaq naeq-aer parmawr joer ma siq aqyuif nyir deuq-or. Teumirnae yawqha navluf khawfni tiqkawv lof-aer Miqyaer yaerbof yaerdawr ghoer nae ghaq yurgeuf kar-eu laer kurcawq mawr jeq khawf pyeuf ma arlawq. Yawqha navluf-anr Miqyaer bosav de. Tiqpaq tiqcanr tav-eu aqdui Aqkaqzaq, tiqghaq tiqkhanq kaqgar yajawr khawf, nuinoeq nuima tiqgar dur ma. Aqcawq zaq nae maqbi hawdeuq, uqbyaq uqlawr haqni laer kur pav khawf, tiqjeuq tiqshar Aqkaqzaq ma. Nuinoeq nuima tiqgar dur ma. Yawqha tsawrjeuq nuikhanr sheuq ma. Aqkaq tserghaq tiqgar dur ma. Aqkaq tserkaq tiqkaq taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav. Aqkaqzaq lafjaq jaq-awr.